Allegra e benvgnies als Cuntrasts. Ent il discuors dad oz es mia giast Urezza Famos. Duonna Urezza, ella s'ho engascheda 30 ans ill'economia, illa cultura, il turissem da l'Engiadina Bassa. Daspö passa ün an abit'la uossa lei da Turitg. Che lamentscha il pü ferm da l'Engiadina? Il bun aer, illa buna aua. E tot la glieud che n'è jent. Ma es questa üna decisiun d'üna secunda o üna decisiun madüreda sur püs mais? Na, na, quai es ün process chi's fa veramaing eir insembel culla famiglia, sur ün pêr, sur ün on, ün on e mez, quand as decida be dad ün mumaint a tschel da far uschè müdamaints. E quai è stat er pro noi uschè. Quai è stat ün process da circa ün on, ün on e mez. E uossa l'increschantüna? Also dal tot aint il exil na sun na sun ida, ich meine, Turitg non es dalönch davent da l'Engiadina e na che sü era mo in lönch che che viver inavant, i sun der ber che sü e na era mo mias firmas che sü, e na üna collavuratura che sü, in es che ha fatto ün tagl radical, però e sun cuntainta d'aver fat quist müdamaint. L'ha fat fich bain, in non sentin la maiorità del temp vivain nus al Lai da Turitg, ir là es fich bel per viver. Banduner l'Engiadina, turner l'Engiadina, forsa l'increschantüma, ün tema ün po dals randulins engiadinais. Ella svessa es descendenta d'üna famiglia da randulins. Sia bap, Cla Famos, d'eira naschì e creschì sü a Foggia in Italia. Ella es creschida sü a Martina, al cunfin cull'Austria, in ün hotel. Quista crescha sü in ün hotel al cunfin che ho quella gia per ün'influenza sün sia persuna, sün sia vita? E quai chi nu d'eira adüna stat üna famiglia da gronds movimaints. E quai, also dafatta eir eu sco persuna adüna jent gnü als müdamaints, ena jent viagl fich jent, ena viagià forsa plü bod ün pa dapü sco uossa, però esser adüna al listess lö e quai qua nu füss stat per mai mai il dret e mai il giüst e eir gnü la libertà ch'eu n'ha pudü far blers viadis in tuot il mond e ed imprender a cugnuoscher uschè naturalmaing eir oters punts da vista, otras culturas, oters umans, oters pajais e quai d'eira in pitschen sgür eir la fuorma sco ch'eu sun creschüda sü. Eu sun creschüda sü in ün hotel al cunfin, i s'entra dell'entrada aint illa Svizra e pro noi gniva gnivan tuots, als americans, als talians, als frances, als tudais-chs, plü tard als japanais, lura ün davo tschel, also quella d'eira üna chasa fich averta, fich internaziunala. E quai ha sgüra fuormà eir a mai oder meis caracter dad esser avert invers otras culturas. Ed ha dit il cumenzament, ella s'ho engascheda in divers in diversas domenas, economia, cultura, turissem. Nus vulains dir ün sguard in trais aspects da sia engaschament ill'Engiadina Bassa. Do al stüdi d'economia lavura Urezza Famos 18 ons ill'Acla da Fans, ün center da dazi liber cha'l bap Cla Famos vea inizià sün territori da Tschlin, ma a l'inizi da la zona da dazi liber in Samignun. Als affars cun tabac, parfüm e benzin giran uschè bain cha'ls famos vegnan ün dals pü gronds players in Engiadina. Els possedan firmas da fabrica, immobiglias ed hotels. Ma dal 2003 venda la famiglia sia part da l'Acla da Fans, Urezza Famos se focussescha sün aters engaschamaints. Avaunt passa desch ons ha Urezza Famos co-inizià il proget dal Piz Tschütta a Fnà. L'idea? S-chaffir intuorn l'anteriura ustaria Piz Tschütta ün hotel decentral chi portess turists e vita in cumün. L'idea da pionier persvada. L'hotel vegn inaugurà dal 2008, ma la gestiun nu funcziuna bain. La società scriva cifras cotschnas ed i dà dispitta ent il cussegl da fundaziun e tanter als acziunaris. Dal 2016 decidan ils acziunaris da schoglier la società tras ün concuors. Dasper al Tschütta es Urezza Famos er statta cofundatura da la Fundaziun Nairs, chi gestiunescha al Center da cultura a Nairs, ün center cun exposiziuns, segiuorns d'artists ent ill'anteriura chasa da bogn da l'hotel Scuol Palace. Mainà vegn al center fin hoz da l'hom dad Urezza Famos, da Christoph Rösch. La fin dals ons nunaunta s'ingascha Urezza Famos illas medias regiunalas. Dal 1995 cumpra l'Acla da fans al radio local Radio Piz, ingio chi vegn investì düraunt tschinch ons per lura vender a la gruppa da medias Südostschweiz. Restà da quel ingaschamaint es l'anteriura gazettina da program Piz cha Urezza Famos transfuorma in ün magazin da cultura, società e lifestyle e chi cumpara duos jadas l'on. Be avaunt pacs dits ha Urezza Famos lantschà ün nouv proget da magazin, quista jada cul titel Goldküste. Uschè transferischa Urezza Famos ün'idea da magazin da l'Engiadina giò al Lai da Turitg, ingio ch'el abita daspö ün on e mez. Goldküste es sia nouv magazin ch'ella ho lantschò la fin october. Da gnir uossa cun ün nouv magazin ent in ün marchò da pressa chi es pel mumaint fich suot squitsch, ent illa ent illa regiun, ent il marchò da Turitg chi nun es güsta nu sarò güsta l'unic magazin, nun es que ün enorm grand ris-ch. Id es adüna ün ris-ch da far alch nouv aint illa vita, id es adüna ün ris-ch da tscherchar nouvas vias, però id es eir üna üna bella sfida e quai es cler cha avant scu chi's va oura cun uschè magazins as faja prüm ün'analisa dal marchà e our da quella analisa eir our, es scha'l dir, eir our dad üna motivaziun fich privata daspö cha viv alla uschedita Goldküste chi sottastà fermamaing a quel image chi'd es be üna regiun pels pels bels e pels richs e per quests chi chi non han uschè nö da far scu ir a spass cul Bentley, qua na tuorna absolutamaing nö. Es quella la motivaziun per fer uschè ün magazin? Sì, e crei che qua d'eira fermamaing üna motivaziun, perche cha quella regiun cugnuoscheva avant be sco regiun da vacanzas. Noi jevan là minch'on ün'eivna d'instà ed ün'eivna d'inviern in vacanzas eir perche chi aveva üna relaziun familiara tras mia sor chi viva là fingià plü lönch. I n'ha badà quant rich cha quella regiun es, tanter il lai, tanter il Pfannenstil, i i puchadamaing ne vegn sur da quai scrit fich pac. I veramaing sche pensi inavo, d'eira qua ün pain la reflexiun sco quella ha davant forsa 25 ons cul magazin Piz, che no vain dit cul magazin Piz laina eir esser üna plattafuorma mediala per üna regiun sainza esser in servezzan be al turissem. Oder gian als directurs da las società da turissem. Mussar eir oters purtrets, mussar eir oters purtrets, ir davo las culissas, mussar eir las varts forsa ün pain Ai, chi nu sun be sulaivas, chi sun eir ün pa criticas, also minchatant eir bain criticas e craj quai sia il success dal piz. I pervi da quai vaina eir üna gronda bainvuglientscha pels lecturs e las lecturas, eir pels inserents, no mussain üna vart dal dal Grischun dal süd che ingün oter forsa in quella fuorma da magazin na fa ingün i i il piz fa quai Illa Goldküste forsa quai per la Goldküste. Precis, con la Goldküste vola uossora cun quist model e prova el ho lantschò 50.000 exemplers in bgeras chaschas da posta cun cullas gazettas ho la già gia prüms resuns. El es ora be daspö ün'eivna. E daspö ün'eivna esa ün term las reacziuns sun uschè simpaticas. Sch'el dir, in ha uschè plaschair quist dits a leer tuot ils e-mails chi han tschüf i i ai sperain chi ia bain inavant. Ella ho dit ideas novas, gnir cun cun novs progets es adüna ün ris-ch, forsa ün grand ris-ch cha sias genituors han quella vota plü sün se, es da dir in üna val s-chüra stippa vers Samignun a funder ün center da commerzi, üna zona da dazi liber. Que es sper al Badischer Bahnhof da Basilea l'unica zona da dazi liber in Svizra, da dir là a funder ün shoppingcenter, ün duty free. Quel era schon ün grand ris-ch quella vota. Oh? Also Samignun d'eira fingià existent. Blers ons avant cha meis bap e mia mamma han gnü quell'iniziativa da fabrichar l'acla d'uffants. E cur che el ha gnü quell'idea, es ha quai dà bleras discussiuns in famiglia sur dal ris-ch, perche che cur chi's disch in bun tudais-ch, el ha ris-chà Kopf und Kragen cun tot, oh. E davo haja funcziunà e quai es stat fich bel. Perche ho que funzionò? Perche uschè ün grand success quista acla d'uffants? Ma ich crei perche chi dir sülla via vers Samignun per blers plü pratic da dir be fin l'acla da Fans invece da stuvair ir amo quels ot kilometers dapü fin aint a Samignun. Id era eir per ün oter cumün, id era sül territori dal cumün da quegl ata d'eira qual cumün da Tschlin, hoz es qual cumün da Valsot. Quai ha forsa eir gnü avantags. Id era plü simpel per Punto. Per ir là, eu crei eir chi s'ha fat üna buna scelta dals prodots aint il aint il center. Chi's pudeva cumprar tot sot ün tet, sainza stuair cuorrer pel benzin quia, per las spiritosas là, per ün regal aint in ün'otra butia. Era tot l'idea dal d'ün center da cumprita d'eira quella jada ün'idea veramaing fich nouva. Ün'idea nouva. Innovativa. Absolut, ün proget chi ho in mincha cas gia grand success, chi d'eira eir ün po la basa per vossa per vossa existenza finanziela zieva. Ella svessa es scu duonna relativ giuvna riveda ent il management da quella firma, 18 ans ella steda là. Quists 18 ans scola da la vita, che che ho'la pigliò or da quels 18 ans per sias activiteds futuras? 18 ans formeschan, schi s'es uschè ün affar chi crescha in quellas dimensiuns. So co cha no vain pudü quell'eada esser preschaint aint il chantun cun nos ingaschamaints. I's fa experienzas sül champ economic, i's fa experienzas eir sül champ politic, i's fa experienzas culs conumans chi's lavura insembel, eir da manar blera glieud. La firma es creschüda in quests 18 ons. I's vain relaziuns cun partenaris, da quests simpatics, da quests eir main simpatics. I's tschercha eir üna via per sai svessa. Main simpatics? Els main simpatics. Els pü difficils? Els pü difficils sun quests chi nu d'eiran sincers. Quels sun adüna els partenaris chi sun els pü difficils, sun quests chi vöglian profitar dad oters pel agen profit süllas costas dad oters. Quai sun adüna partenaris chi s'imprenda pür a cugnuoscher forsa davo ün pêr ons. E da quels hai dat, crai, durant quel temp da, da nos temp giüsta, quels 18 ons durant l'acla da fans, da quels d'eira avonda d'intuorn, mm -hmm. podeva bain profitar. Però s'imprender da quai. Mm -hmm. Zieva 18 ans vais lura vus vendia quista firma in sé prosperanta, perche vais vendia quella? O vossa part da quella firma? La decisiun in famiglia es gnüda perquai ch'eu n'ha decis ch'eu na less plü far la gestiun, na less plü esser aint in quella holding, o quella d'eira qua lura fingià üna holding, ch'el less tornar inavo aint illa vita da famiglia eir insembel perche quella jada n'ha imprais a cugnuoscher meis partenari e el ha eir sür eir stat ün dals motivs ch'el n'ha dit: «Ussa lessa veramaing tschercher tornar inavo e far robas be per mai». E quai d'eira ün ferm giavüsch che n'aveva più uschè la vöglia dad esser involta aint in quists constructs da chi s'es dependenta da fich fich blera glieud, chi s'es dependenta da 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 d'üna firma e da tschella, turnar da tschè inavo e far mias robas e eir quella jada forsa fingià cul giavüsch da dad avair gnà üna famiglia, perche chi ena d'eira eau la pü giuvna. E quai es lura eir propcha gnü uschea. Era quell'ura que füss sto incompatibel quista firma ed üna famiglia per ella. Also impussibel. Per mai impussibel. Quai d'eira üna lavur da set dits, l'eivna, a bleras uras, i s'es aint in quai, in, in, per mai in quel temp na d'eira ingün spazi per avair amo üna famiglia. Spera pro cul giavüsch da dar l'attenziun necessaria che crai chi'd es importanta schi s'ha ün uffant, chi s'ha al temp per ün uffant, chi's chi's gioda quai eir, chi's po star insembel, chi's po avair quel temp insembel, perche la la lavur da mamma, quai es ün ün vaira job. Quai vegn adüna ün pain diminuì oder vis sco sco üna lavur oder ai ai quai s'fa, qua fan las dunnas, ma quai es crai üna fich üna gronda sfida dad improvar da far üna lavur da mamma fich bain. Ella ha tscherchò independenza per er esser avair quella independenza ho ella lantschò novs progets. Ella ho per exaimpel ella ida lura er in quist magazin Piz, quist spiert, quist gen dad inizier progets, da, da lantscher novas ideas, vegn quel ün po da sia bap? E quai che quai es ün pa üna roba da caracter. Forsa saja tras üna famiglia, e sch'eu dir eir mia mamma chi'd es gnüda a Genevra a star in Engiadina, quai es n'ha eir chattà ün ter curaschi. Also meis bap e ma mamma han demuossà bler curaschi in lur vita cun quai chi han fat. I sgüra chi's piglia quai cun sai, però per finir s'es adüna svessa e responsabel per sai svessa oder sto far las robas. La responsabilità craja invers sai svessa da far quai chi's bada chi'd es important per ün. Quai pa renda per finir la cuntantezza. Il resultat es la cuntantezza. Quists temas curaschi, independenza, liberted, cun discuorrer cun ella dà l'impreschiun cha quels sajan uschè ün po motors, temas importants per ella. Sun quels sias motors? La libertà in mincha cas. E quai sto esser libra da pudair far quai che quai che bat chi'd es per mai important da far, che n'ha üna gronda motivaziun. Il curaschi varai. Ella nun ha mai tema. Quella tema eir schi fa naufragi saja, in es in es la fin, id es ün nouv cumainzamaint. Chi es lura sto il plü grand success? O da che la superbgia? Sco dit, dad esser mamma. E crei che quai è stat ün, ün grand pass ent il curagi da dir qua fetscha, oder? Da dedichar la vita era d'ün uffant. E lura sche vart ent illa lista da da meis affars, schi poss ir tras l'Engiadina hoz in in blers cumüns, in blers lös, che poss verer, ah, qui n'he miss ün minz, qui n'he eir miss ün minz, qui vain eir pudü investir quell'eada, i ha pudü crescher. No vain inizià fich bleras robas in Engiadina, sia quai affars oder eir aint il aint il sectur da la da la cultura. No vain fat qua in ün möd crei fich forsa in ün möd silenzius, cun nö massa bler adüna s'exponer e dir chi s'ha che chi s'ha fat e schi si es forsa tras quella lista e e füssen blers amo stut chi dschessen: «Ah, là n'ha eir sustgnü». Quai na vain ormai uschè gnü il bsögn da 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 publichar quai massa ferm e massa verd. E che d'eira si plü grand naufragi? Meis plü grond naufragi es stat la situaziun cul proget sü Vnà, cleramaing. Piz Tschütta. Piz Tschütta, cul cul cull'idea da quist hotel decentral per ün cumün, chi sun hoz amo persvasa cha l'idea quella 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 vess pudü funcziunar, la non ha our da differents motivs nö funcziunà. Qua vegnan pro fich fich blers fatturs e Sche penso inavo e ho quella certa distanza, perché io sun già in temp ne pü ne pü in quel lö, schi chatta puchà pel lö, o cha puchà per quel cumün, cha puchà per tuot las energias, per tuot ils raps, per tuot las ideas nouvas chi s'ha voglü manar e listess non haja pudü quando non ha pudü tor, così dice, non ha früttà. O. Il plü grev es Cu chi's fa naufragi i nu's sa vairamaing perche. Perche chi nu's lascha far üna üna analisa, perche cha fich bler es là capità sün üna basa E emozionala. quist proget il cas, ella nu so perche cha que ha fat naufragi. I dà sgüra la vart finanziala chi'd es per quels progets adüna, là es il glatsch adüna fich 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 fin. Qua d'eira eir pro'l Piz Tschütta, il glatsch non aveva mai üna riserva gronda, però qua non d'eira il, il motiv principal. Il motiv principal es stat la comunicaziun tant als promoturs chi s'han lura ün davo tschel s'retrat e sun stata l'unica chi es restada uschè lönch sül lö illa comunicaziun tanter la üna part dal cumün, ün cumün chi'd es in se fingià in üna partiziun, chi es ün pa spartì, e culla politica. Da fer naufragi es colò per üna duonna chi es uschgliö propi o gia progets chi han bod be fat success, po quai esser üna furtüna? Ah, vis davo pro in mincha cas. Eu poss be incuragiar a tuots da far eir ün jada naufragi, perche cha i's imprenda uschè bler tras ün naufragi. I es vul dir quai ch'eu n'ha imprais in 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 ed era ter maladüsada, e quai es eir esser es eir flot esser maladüsada, però cun far ün naufragi as fa experienzas che cul success nu as faja. E be chi chi fa ün jada quel naufragi oder ün ferm naufragi crescha, es crescha enorm our da quellas experienzas. Ma es quel naufragi finalmaing forsa sto ün dels motivs da banduner l'Engiadina Bassa? Forsa eir, quai es eir pussibel, schi, perche chi sa eu persunalmaing m'ha ingaschà blers, blers ons in Engiadina Bassa, persunalmaing, cun meis nom, mia famiglia culla firma, l'acla da fans culla firma, quai es cler. E quai chi è bad es Eu crei quai es fich important eir forsa sco messagi pels Engiadinais chi stessan predgiar dapü. Schi san chi vegn glieud eir oder schi's piglia eir pro glieud da da d'utrò. No vain ramassà per blers progets raps da tuot las regiuns da la Svizra per pussibiltar. No discuorro be da dal proget sü Fnà, eir oters progets o, ma la bainvuglientscha es quella es ün pain pain maigra. La glieud stess esser pü perche chi san chi dovran veramaing il sustegn o i san chi dovran els raps eir dad utrò. Però i manca ün pain uschè al savair dir grazia fich. Sco economa ed impressaria es ella già da sia temp cur ch'ella es in Engiadina Bassa eir steda üna vusch critica, per exaimpel cunter l'olimpiada o per dapü sustegn da la cultura eir üna duonna, üna economa chi voleva promover l'incletta per l'importanza economica da la cultura o la Lopi cho sün portas serredas. Plan planet bada chi's rivan las portinas, mo na sun amo avertas avonda. Meis prüms referats, quai sai amo, meis prüms referats avant 20 ons sur la tematica da la valur da la cultura per l'economia. I es ün'experienza chi han gnü per exaimpel pro'ls Rotariers da San Murezzan han gnü ün invit in ha pudü ir là a tegner quist quist referat sur da cultura als Verpflichtung, veva quai nom, che no impressaris stessen sustegner bler dapü la cultura, perche la cultura porta a l'economia üna valur in, per mai indiscutabla. I sa hoz eir cha la, cha la, cha la uschè dita Kulturwirtschaft es ün, es üna part da la cultura chi'd es enorm importanta pel, per l'economia. E lura m'algorda amo co cha'l president quell'jada dal Rotary San Murezzan es stat sü e ha dit: «Te sai, ich müssen wir uns nicht anhören.» E quai m'ha quell'jada schon fich schoccà. Also, es sun i inavant, i n'ha gnü referats, adüna darcheu, adüna darcheu, adüna darcheu. I hoz es gnü uschè inavant cha plan planet vadaina quant important cha'l la cultura sco proget economic po esser per nossa regiun. O sper tot tschai, o sper cler che no dovrain e tot il rest, ma quai es, quai es qua, no vain jo. Tar quel tema cultura ed economia ho ella purtò cun cun se quista fotografia. Ella ho dit a me ch'ella chatta cha quista fotografia saja ün po simptomatica per la situaziun. La büvetta intuorn, che che vezza ella in quista fotografia appunto da la büvetta da Scuol? Ma eu crei che tuots vezzan che chi'd es quia per ün, che che quista fotografia muossa. Il es veramaing schoccanta. Es vul dir per mai persunalmaing fich toccanta. O qui es l'economia da la fabrica. O io qui es l'economia. Vias e punts. Vias e punts, i dafatta amo vias e punts, chi davo anche nu's dovreva pü, perche id es gnü fabrichà la punt quia da Scuol via Tarasp, però intant han ün pêr ons avant fabrichà jo da quia üna via chi ingün nu dovreva pü. E in mez aint la büvetta. E in mez aint es veramaing la büvetta chi'd es la büvetta per mai simbolisescha il cumainzamaint dal turissem in Grischun. Il cumainzamaint d'ün turissem da sandà, chi sa güsta cuortamaing da che pudü ler in gazetta, cha'l turissem da sandà sarà quel turissem cha'l Grischun metta bler pais sül turissem da sandà, però La büvetta, il problem es quella va in muschna quasi. Sia, sia analisa es, i vegn co investir bger, economia, fabrica e il patrimoni culturel al cumenzament dal turissem da sandet va in muschna. In va precis. Quista sensibilited per quists temas culturels, quando hem quels da che fer cun sia inscunter e uossa cun sia alatsch cun Christoph Rösch? Daspera sta la chasa Nairs, che no vain pudü fabrichar sü, crain in bun möd, chi ho eir üna üna arcugnuschentscha nö be in Grischun, dimpersè internaziunal eir, üna buna chasa cun üna ferma forza culturala e da quels exaimpels as stuessa tour la forza e dir eir per üna büvetta as po chattar soluziuns. Per tuot quistas La büvetta sta ussa per mai be sco ün exaimpel da blers oters che no hain in Grischun, o? Che no stessan darcheu tour our dal fundus i, i, i dovrar eir, eir da la vart turistica, dovrar dapü quellas, quellas Ich meine, quai es üna perla, oder? L'es, l'es üna, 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 üna perla architectonica svizra, ne be, ne be per ün pêr chi, chi vöglian ir qui a far cultura. Qua es da lavurar oz aint il turissem e müdar e transformar als la munaida. Oh. Scu dumanda finela, dals randulins tuocha banduner l'Engiadina e turner l'Engiadina, per ella ün bel di turner in Engiadina es que exclus? Ma scu dit, es tun amo adüna eir in Engiadina, es tun simmainch aint in duos lös. I cler tras la vita o Turitg as tschüffa ün bain otra vista eir süll'Engiadina oder sülla Val dal Süd. Quai es eir fich bun per mia lavur pel pel piz. Però eu sun randulina e rest randulina ed ingio che finirà sco randulina in 10 ons chi sa, vezzaina. Grazcha fich, Urezza Famos, per quist discuors. Stimedas aspettaturas, stimos aspettaturs, quist sto ün discuors cun Urezza Famos, interprendidra, editura ed inizianta. Grazcha ch'essas stos da la partida, sta bain ed a bun ans vair. Grazie fich, Urezza. Grazie a te.